Salamo e tolu se fuluono. O le malaia o e ami o leanga, o le tele o le alofo i ovo i ona tangata. Ma le usu pese o le salamo a ta vitale au auna Yehova. O le upu o le solitu la fono o le tangata ami o leanga. O lo i totonu o lo uloto lea. E le ai lava sona matau i le atua. Awa o loo wha ole o ia ia te ia lava. Ina ia i loana ngasala ia inosi ai. O ana upo le ngasala ia ma le wha ole ole. Ua tu ua ia le wha auta uta ma le ami o le lei. O loo mawhau o ia i le ami o le anga i lunga o lona moenga. Ua ia tu mau i le ala e le lei. Na te le ino i le leanga. Yehova e o i le langi lo walofa. Wo o lava iao lo whamaoni. E pei o le antu maunga o le antu uala wami o tonu. O le moana sausau au whamasinonga. Yehova e ua ola ia te oe tangata atua mamanu. Le atua e ma eu lava lo walofa. O le mea lea ua whaatua tua i tangata i le paolo ampa au. E malilie i lantou i mea lololo wa i lo fale. E te whainu mia fo i lantou i le vaitafe o au mea whaafia. Awa o lo o iante o ele puna o le ola. O lou malama lama mātou te iloa ai le malama lama. Ia e whaafua loa lo alofa i e ua iloa oe. Malawa mi o tonu i e ua whaamaoni o lantou loto. Auana i o iante a ule vai o le whaamawalunga. Aua fo'i nei tuli e seina au e limo e ua mi o leanga. Ua pa ue ua whaia mi o leanga i lea lava mea. Ua tuleia lava i lantou. Ua leto e mawhai ai o na tutu i lunga.